Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ tiꞈ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ tawˆ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ. Taˇ kawˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ haꞈ haˉ-oˆ. Yawˇshuˆ lehˬ, Eˇfraˍinˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve Nunˍ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfraˍinˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ i Eˇfraˍinˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ haiˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ca jaˆ nyi ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ Eˇfraˍinˍ chaw ceuˬ awˬ ta g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi awˬ, Moˉseˍ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, Moˉseˍ tcuh g'a jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh awˉ lawˉ peu taˍ bawˆ ve Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon awˬ hoˉ g'a te ve chaw chi awˬ, Yawˇshuˆ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ geh teˇ geh heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw to taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ k'awꞈ suh peuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Moˉseˍ ve chehˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma hk'aw chi chi ve ve hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maꞈ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw suhˍ ceuˬ chehˇ taˍ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ loꞈ leh hk'a sha sha g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a bawˆ tuˬ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'e leˇ ve uiˍ jaˇ ve venˇ lonˉ laˇ venˇ kaꞈ g'a bawˆ tuˬ ve, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw Yawˇshuˆ geh lo aˬ htoꞈ ma loˍ la le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ loˍ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ bawˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hkui sheh naˆ ve teˇ kaˬ le le yawˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve, yawˇ hk'a bawˆ ve hk'a peu-eˬ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ bawˆ g'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ k'awꞈ gu teh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ leh meuˇ tawˇ yaw taˍ ve kaꞈ, Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ, G'uiˬsha chi ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yawˇshuˆ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo paw la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a g'a loꞈ e ve awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ Moˉseˍ awˬ paˇ lo chehˇ ve, Moˉseˍ tcuh ve kanˉ htaꞈ te ve, Moˉseˍ awˬ ta jawˇmawˇ awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, yawˇ te k'ai ve pa taw, yawˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ ponˬ k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇshuˆ hk'e le, awˬ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ leh kawˆ puiˉ k'o maˇ hpehꞈ. Lehˬ ponˬ la ve teˇ nyi htaˇ bon maˍ kuiˬ k'oˆ taˍ ve hk'e loˬ yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve chaw paiˍ ve pa taw, aˉ paiˍ la lo k'o, yaꞈ k'aw maˇ juˇ k'o maˇ juˇ puiˉ ve hk'e chi pa, yaꞈ k'aw juˇ puiˉ gaˇ k'o paiˍ ve hkui tcuhˉ k'o hk'aw e ve, laꞈ ngehˬ cu hk'aw e ve, naˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Sho kuˇ ciˇ puiˉ gaˇ k'o, sho kuˇ ehˉ ciˇ jawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, sho kuˇ pfuhˇ e ve laˇ, sho kuˇ yuˬ maˇ g'a ve pa taw, chaw pfuhˍ tcuhˉ awˬ sho kuˇ sho taˍ dawˆ laˇ ve laˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Mawˬ htawˍ loꞈ hk'eun teˇ hpaˍ ciˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, mawˬ htawˍ saˍ kehˬ loꞈ hk'eun ciˇ ve k'o kaꞈ, lehˬ pfuhˇ e ve naˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Loꞈ kaˇ teˇ hpaˍ ciˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, kaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, naˬ ve luˬ ve shu ve g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve aꞈ maˇ hpuˇ k'o maˇ te haˆ k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'aꞈ puiˉ ci puiˉ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ca taw a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tawˍ daꞈ g'aˇ ve, haꞈ haˉ ve, gu haˆ ve, pa haˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a haꞈ haˉ cawˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ g'a bawˆ tuˬ awˬ pon, maˇ bawˆ leh maˇ hpehꞈ. G'a bawˆ tuˬ ve chi pa taw, yawˇ maꞈ bawˆ ve chi htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ jo chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve, haꞈ haˉ ve k'o k'o laꞈ caˉ k'aꞈ vawˆ a leh g'uˇ suhˍ k'ai ve tiˉ cawˬ ve, hk'a mawˬ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh bawˆ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ haˉ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, leˬ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ g'a ve bawˇ shiˍ hteˇ ve shu teˇ shiˍ nyiˇ shiˍ hteˇ keu laˇ ve, maˇ g'aˇ-oˬ law, sho-oˬ law k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ k'o, nyi ma g'aˇ hteꞈ tu leh, g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ, g'aˇ hteꞈ hiˉ daꞈ, g'aˇ hteꞈ buiˇ daꞈ hk'a leh piˇ daꞈ leh k'awꞈ hteˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui sho-a ve kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve. Yaꞈ oˇ ve teˇ maˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma lawˬ le. G'a gaˇ ve haꞈ haˉ ve nyi ma, a shaꞈ teꞈ gaˇ ve haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve lawˬ. Jaˍpaˍ chaw teˇ ceuˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ htaꞈ ceuꞈ jaˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˇ ca-e laˇ leh, yuˬ hk'awꞈ-e laˇ ve chi ngaˇ chi awˬ suhˍ kuˉ k'o hawˉ haˍ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve ngaˇ teˇ hpaˍ keu-a ve, G'uiˬsha hpawˇ hk'aw ve nawˉ poˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma keu le. Ngaˬ ma k'oˆ ve shaˆ ngaˇ haꞈ caˇ puiˉ ve mawꞈ k'aw chi suh suh cheˇ ve teˇ ceuˬ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ lonˉ chi teˇ ceuˬ caˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tuˬ ngaˇ teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ hpaw toˇ hpaw toˇ ve pa taw, maˇ suh, maˇ suh ve pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ awˬ teꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a hawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o g'a hpeˆ dawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ haˆ tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shonˇ k'ai tuˬ yoˬ, ce k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ ve, g'aˇ gaˇ ve awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, peˬ pa haˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ loˍ ve yoˬ. Peˬ pa haˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ loˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 1 te leh 43 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maw piˇ leh, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ te-a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ htaˇ, yawˇ peˬ k'a pa k'ai htaˇ, yawˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yaw ve venˇbaˆ taˍ ve yawˇ g'a hkanˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ ca ve g'aꞈ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e maˇ cawˬ k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi maˇ peˬ maˇ pa-oˬ. Ca taw peˬ ve pa ve teˇ maˬ hpehꞈ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ htaꞈ pa k'ai k'o, oˇ pawˇ hpawˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw, ngaˬ hui awˬ moˍ aꞈ baˬ laˇ ve chaw, shaˉ caˆ maˇ cawˬ ve chaw, ngaˬ hui a chiˇ baˬ ve chaw k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo yawˇ huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon, teˇ hpawˇ lo hk'aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ, yawˇ peˬ pa haˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkaˆ laˇ ve, ngaˬ hui a maˇ dawˇ cawˇ laˇ ve g'a hkanˍ htawˇ, cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon peˬ pa haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ yaꞈ k'o yaꞈ ve htaꞈ gu haˆ ve nyi ma teˇ maˬ kaꞈ cawˬ loˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ ve yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a-o, yaꞈ piˇ loˬ hk'e te yaꞈ chehˇ yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ, oˇ, ngaˬ meh chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ chi hk'e ca te-a law, ngaˬ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ peˬ ca k'awꞈ nyiˉ pehˍ ve chi pa taw yawˇ lehˬ duˬ k'ai sho k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Peˍtruˆ, oˇ, ngaˬ meh ngaˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ taˍ law k'oˆ leh chaw mawˇ kuˬ lonˉ hawˬ ve, teˇ pawˆ ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ leh a hkaw anˬ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu taˉ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ ve pa pa lonˉ poˆ le. Caˬ bvuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ poˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Pa pa lonˉ k'oˆ la k'o Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ gu-a ve pa taw, chi pa taw yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ gu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve htaꞈ te chehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve, teˇ pawˆ te daꞈ k'o teˇ pawˆ maˇ te gaˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve Saˍtanˍ g'aˇ luˬ daꞈ neˇ maˇ htaiˇ taˍ mvuh k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve hk'a peu-eˬ g'a maˇ keunˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ daꞈ ve htaꞈ te piˇ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve hk'aw awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a ve awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Nawˬ ceh tiˉ g'a te g'a yaꞈ piˇ, shu maˇ te g'a yaꞈ piˇ, nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai, nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ-a, nawˬ te chehˇ tuˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ shu te ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a sha sha tiˉ k'o maˇ heˆ. Tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hkaˆ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, g'awˬ ce laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve Yawˇshuˆ kaꞈ, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve hk'e, ngaˬ hui g'a a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ ve htaꞈ gu tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon peˬ ve pa ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve, daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ g'a tuˬ ve haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ k'oˆ, tawˍ ve tsuhˇ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ taˍ pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw hpaw ve aꞈ kehˉ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ ve haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve haꞈ haˉ ve htaꞈ tuˇ leh teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ, hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ law k'a law hk'aw lo ca dawˇ maˇ tawˆ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yaˇ law duˬ law maˇ k'oˆ, hpu law shi law maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, shu law shuˍ la tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw nyi hk'aˇ suh puiˉ ve leh, daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo geh teˇ geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ nyi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ jawˬ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ tanˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ haˉ yaw haˉ te haˉ dawˇ haˉ k'ai haˉ laˬ haˉ ve haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve hk'e, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ geh lawˬ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ haˉ ve nyi ma htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Oˇ meuˇ, oˇ meuˇ, caˇ vaˇ caˇ, caˇ vaˇ caˇ, shehˍ hpaˇ, shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ hui, peu-eˬ hui, awˬ g'aˇ, awˬ g'aˇ, yuˬ tawˆ leh, yuˬ tawˆ leh, ka te lo, ka te lo, teˇ nyi, teˇ nyi, k'oˆ teˇ nyi, k'oˆ teˇ nyi, caˇ tuˬ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˇ, hk'a bvuhˇ, g'a caˇ tuˬ, g'a caˇ tuˬ ka te lo, ka te lo. G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, htaꞈ yonˍ leh, g'a hteˇ, g'a hteˇ ka te lo, te lo. Meuˇ ve kaˇ ve htaˇ g'a, htaˇ g'a tuˬ pon, tuˬ pon, awˬ g'aˇ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, yuˬ tawˆ leh, ka te, ka te ve chaw hui, chaw hui, meuˇ ve, meuˇ ve, htaˇ pon leh, htaˇ pon leh, bon chiˇ mvuh, chiˇ mvuh lo. Ka te, ka te ve awˬ yanˇ, ve awˬ yanˇ, g'a hteˇ, g'a hteˇ ka te lo, te lo. Awˬ yanˇ, awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le, htaꞈ hk'e le, taˇ sho piˇ, taˇ sho piˇ, nawˬ ma, nawˬ ma sheˍ ve k'o, sheˍ ve k'o, maˇ chaweh, maˇ chaweh g'a g'uiˬ yoˬ. G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, htaꞈ yonˍ leh ka te sheˍ, ka te sheˍ. G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, htaˇ yoˬ leh, g'a hteˇ g'a hteˇ ka te loˬ. Meuˇ ve kaˇ ve htaˇ g'a htaˇ g'a tuꞈ poˇ tuꞈ poˇ awˬ g'a awˬ g'a yuˬ tawˆ leh yuˬ tawˆ leh ka te ka te ve chaw hui chaw hui meuˇ ve meuˇ ve htaˇ poˬ leh htaˇ poˬ leh bon chiˇ mvuh chiˇ mvuh loˬ. Teˇ nyi teˇ nyi teˇ ha le teˇ ha le nawˬ kaꞈ nawˬ kaꞈ teˇ kuiˬ hk'aw hk'aw nawˬ ve nawˬ ve awˬ g'aˇ htaˇ awˬ g'aˇ htaˇ g'a taˍ va g'a taˍ va teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha le G'uiˬsha htaˇ chiˇ htaˇ chiˇ a piˇ loˬ piˇ loˬ. G'uiˬsha G'uiˬsha ve awˬ bon ve awˬ bon nawˬ g'a yoˬ. G'uiˬsha G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh htaꞈ yonˍ leh g'a hteˇ g'a hteˇ ka te loˬ te loˬ. Meuˇ ve kaˇ ve htaˇ g'a htaˇ g'a tuꞈ poˇ tuꞈ poˇ awˬ g'a awˬ g'a yuˬ tawˆ leh yuˬ tawˆ leh ka te ka te ve chaw hui chaw hui meuˇ ve meuˇ ve htaˇ poˬ leh htaˇ poˬ leh bon